Аиԥылара рҽаладырхәт хыԥхьаӡара рацәала аибашьра аветеранцәа. Урҭ рҿаԥхьа дықәгылеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, ирыдиныҳәалеит Аҟәа ахақәиҭтәра амш. Иазгәеиҭеит Аԥсны жәлар аибашьраан иаадырԥшыз аидгылара иахьагьы аҭынчтә ԥсҭазаараҿы ишаҭаху. Аҳәынҭқарра аҿиара амҩа иануп, аха убри аан аветеранцәеи ажәлар зегьы рыцхыраара аҵак ду амоуп, азгәеиҭеит атәыла ахада. Аҟәа ахақәиҭра ҳазԥшын, исгәалашәоит иахьеиԥш, абри аҩыза ажәабжь аннеи, ҳажәлар аиааира, аибашьра зегь ҳалгазшәа ҳгәы иабо ҳҟанаҵеит. Сгәы иаанагоит, шәарҭгьы ишәымбар залшаӡом, зегьы ирымбар залшаӡом. Аҳәынҭқарра аргылара иаша рыла ҳазнеиуеит. Иҳалшо ала ҳаҿуп, агәра изгоит ҳажәларгьы адгылара шаадырԥшуа. Ауаажәларратә еиҿкаара «Аруаа иреиҳаӡоу ахеилак» ахьӡала аветеранцәа дрыдныҳәалеит ахеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Надараиа. Уи иажәахә аҿы дазааҭгылеит аветерантә еиҿкаарақәа зегьы инарыгӡо аус хықәкык шрымоу. Убри аан иҳәеит аиҿкаара «Аруаа» шадгыло ҳтәыла анапхгара инанагӡо аус. Есымша аҳәынҭқарра ахьчара аҭахуп, есымша аҳәынҭқарра ацхыраара аҭахуп. Ҳара ҳажәлар зегьы-зегьы ирыдаҳныҳәалоит, еилых ҟаҳҵаӡом, Амцахараа роума, даҽа партиак иалоу роума, аибашьра абџьар зкыз, аиааира ҳзаазгаз, зегьы-зегьы ҳашьцәа, ҳҩызцәа ҭабуп ҳәа ҳраҳҳәоит, ҳанацәа, ҳабацәа, ҳаиҳабцәа. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иҭыжьыз атәылахьчара аминистрра аиубилеитә медалқәа инаамҭаз измауз аветеранцәа рнапаҿы ирыҭан. Ахақәиҭра иҳауз уи бзиоуп, аха абарҭ анышәынҭра анунеилак, унахәаԥшлак, угәы даҽакала иҟоуп зынӡа. Ҽакала ухәыцшьагь ҽакала иаалоит, уҩызцәа рацәаҩны иугәалашәоит, иҳалшьааз ҳаҷкәынцәа рацәаҩны иаҳгәалашәоит, улаӷырӡқәа аауа уҳәо аҟынӡа уналаго. Егьи, нас, ахақәиҭра иҳамоу нагӡахааит. Абзиара азыҟалааит, аҿар изызҳауа аԥсҭазаара бзиа роурц азын убри аҟара џьабаа заҳбаз. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара «Аруаа» реилатәараҿы ирыӡбеит аиҿкаара аизара ду мҩаԥгазарц ҳазну ашықәс октиабр мза анҵәамҭазы. Нала Мықәба, Саида Қәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.